uyu pastori yari yarabuzwe kuva itariki 18 z'ukwezi kwa kane anyurujwe n'abantu bamukuye ku rushengero rwanyu mu Buterere sivyo inyuma rero yo kubura kwiwe uyu umuryango wiwe warituye igipolisi kijejwe amatohoza kugira ngo kiufashe kurondera uyu mupastori yari yarabuze. Igipolisi cyaciye kija mu vyambo nkuko cama kibigira imisi yose kironsa amakuru nkayo ushikaho kuri uno munsi cashoboye gutora uyu mupastori kimutora ari muzima nkuko mumubona kiba camutoye mu Kamenge mu nzu atabantu bayibamo kandi yaraboshe igihe camutora. Ubu rero ikigiye gukurikira no guca dutohoza kuri abo bantu boba bari baramunyuruje tumenye imvo zari zaratumye bamunyuruza hanyuma abantu barondegwe bafatwe bashikirizwe ubutungane. Amakuru twoba turababwira amaze kumenyekana nuko hariho ubundi mupastori mugenzi wanyu yitwa Pastor Bosco Nsabiyongoma usanga musanzwe mumuzi ari mu gihugu c'Ubwongereza uno munsi ngo yoba yahoze ari warongoye irishengero nyene amakuru amatohoza amaze gushikako nuko ari we yoba ari nyuma yiri nyuruzwa y'uyu muntu. Amarero Imana ishimwe ko igipolisi cyashoboye kumutora kiri muzima bataramunyuza. Tukabizeza kandi ko igipolisi kigiye kubandanya amatohoza gushika abo bantu bose abari bamunyuruje n'ivyamushikiye vyose bimenyekane hanyuma abantu bafatwe bashikirizwe ubutungane nkuko vyama biba igihe cose hari umuntu yabuzwe irengero igipolisi kibimenyeshejwe cama gikora nkuko. Ubu rero n'ubutumwa duhaye abantu bibaza yuko igipolisi kidakora amatohoza ngo abantu kibatore nguyu turamutoye kandi tumutoye igipolisi camutoye kandi camutoye ari muzima. Amatohoza agiye gukurikira kugira ngo abantu bose bari nyuma yiri nyuruzwa ry'uyu muntu basohoye kumugandagura bazamenyekane kandi bafatwe bashikirizwe ubutungane. Mufasoni shikira murakoze uyu mugabo wawe turamugushikirije kumugaragara. Abayoboke b'ishengero ryitwa Christian Community Churches of Burundi mwari mwaherekeje n'umupfasoni na mwebwe mumubone umupastori turamumushikirije ku mugaragaro. Amen. Numva nuzuye umunezero numva gushimana muri jewe indwi yose yari iheze tutazirengero y'umufasha wanje se w'abana bane akaba afite n'ihanga rinini cyane gishengero arongoye nkuko mubibona. Rero turashimye cyane turashimiye leta mvyeyi leta nkozi turashimiye igipolisi turashimiye iperereza ku bukerebutsi tuba tudosura kumubona indwi yose yari iheze ata telefone. Rero ivyo mudukoreye Imana ibahezagire turakengurutse mu buryo budasanzwe tuzoshimira Imana twongere tubaragize Imana igipolisi na leta yacu mvyeyi Imana yaduhaye Imana ibahezagire mwese. Tugomba gushima imiryango twafitiye imiryango akagisiye iyo tusanzwe ndimo kuri wewe rero umuryango bari muga yose tutabona hari twari mu yabira yo turashimye kwizina cyane y'igipolisi atakugidakora imisi yose turabishimiye cyane gose. Tugashimira rero n'abamenyesha makuru batubaye hafi ngo bakiri iyo nkuru ikishika mu muryango hose no hanze hose byabimaze gushika yuko umuvukanyi wacu atakiboneka. Rero turashimye ukuntu igipolisi cyakoze